nangji, aduk kedo nangthekdun longpo, neta neme kejang apor ta chiping tungte, lapen ke rat along ledun nangji pu kamatha, amatsi nelitum non vangrappetlo, lapen ke kachesong sitame ingtondun nangne di sangmarli. Arloso pinso ta ingtondun nangne. La athema kachesong ke itum kachesong adim lele tik ta kesang det ri pu. Arise, awake, do not stop until you reach your goal. Nangli kemang adim lele tik ta ke nangli neli chingkoi bup tame thurthusi ilitum ako katdun nangpo, kachesongdun nangpo. APHLC aphan itum chesong nangpo. Athema Hemprek kevan cheng ta APHLC ha 1969 aningkan Hemprek itum longlo, bonsitame Congress atum kacharipon kechokche pen ajoksi pini arni ilitum duk nanglo, sung nanglo, thi nanglo, jang nanglo. Di rong asar? Di, nangliphan si nangkarjulo neli, ilitum dukpiklo di, we fix tame ilitum charsilun nangji pu, nangli puponlo di, lapen ilitum angbong inglong akhei do-an ke, ilitum Karbi pen inglong akhei do-an ke, ning isi do nangji pu nangli pen pachinipon apot kurvangthu nangliphan pajirlo. Lapen ipi longri aphan ilitum cherai thip nangji, ilitum tangka 500 pen ok ilin lin ni labang ke itum panungkuk nangji. Ilitum ke tangka le kethe kali, rat si kethe pusi ilitum ningjedak nangji. Lasi laso along neli chethanpon ingtungdun, athema kai putangte, CM pu hedi, Tuliram Ronghang hedi, alangli neliphan voreng avarsai nangkepiji ahut, hala Horen Sing Bey MP abang neliphan phone pen nangcall-lo. O pino, J I Kathar sir along nang la non dunkri rinon. La nini nithom an velo nangliphan, nangliphan voreng avarsai nangkepipo pu. Kopi ha? Voreng avarsai le kethe kali, tangka le kethe kali, nephan ke rat si kethe pusi neli MP aphan kethakdun. Lasonthotsi Tuliram Ronghang aphan sitame neli kethakdundun ke, nangli inglong akhei an aphan kapavirji atovar si nangli thanpon rong. Labangso Himanta Biswa Sarma vailo vaichen aphan ilitum phere nangne. Himanta Biswa Sarma aphan inut a-oso hedi, class 2 ne class 3 ne vetlang, 4 ne ko-an ne si dolang, laso oso Himanta Biswa Sarma aphan ke, aning dokdesi YouTube along alangli inut bihek oso alang Himanta aphan kipu chitinglaplo. Nanglitum sitame lang-iktha, lasi phere nangne, pherak nangne, Arnam ahirjume, ilitum rat det aphan ilitum ahok alam si than nangji di. Akehai J I Kathar sir henlo, ilitum aphan Hemprek nangkevanpiji karjap thip asong japo ke akehai J I Kathar sir pen anut kaprek ke neli thekdam longle. Laso ajoine si voreng avarsai le nangpi sitame neli nangne, neli rat along, rong along, rong atok an nathusi kaita apor chipiji. Lasonsi neli thakdundaklo, amatsi neliphan ke voreng avarsai le pita, Rita Kramsapi aphan ke voreng avarsai le pita, alang ke nangne pukok, lapen aphrang arni sitame, oni, ko-anlo tangka kenangji election kethurdunji aphan. Neliphan rat along, neliphan nangchekri. Rat along neliphan nangpuponri pu neliphan nangkipu. Tangka ko-anlo kenangji ni, nangli election thurji pulote tangka nangrapdunpo pu. Tangka le kethe kali kangbura. Rat si kethe pusi neli akehai Tuliram Ronghang aphan neli kethak. Lason kali, nangli rat aphan kaiketa nangli kapachobai a-development. Di sir? Kapachobai a-development. Ha Borpung Tarapung sitame kacharchong, kacharchong pensi, kaparphang pensi, kithitang arpum sitame kaparphang pensi kevan di sir. Oh, tangte lake kachingphurlo ma? Kalang ma kali? Kali. Oh, lapen amethang abang ke helicopter. Rat abang ke ja-e pensi, kaparphang pensi, inglong, inglong nangkehir. Hospital anta ledamde akosi, akithitang arpum si ahen kacheponthu. Amethang abang ke helicopter si kachethapji. Lake kopilo? Nangli ning chirui pametha.